Bankada Partidu Fretilin iha Parlamentu Nasionál konsidera konfiansa populasaun nian hahú mihis ba beibeik, tanba problema iha setór saúde kontinua grave ba beibeik, maibé governu seidauk solusiona. Ne'e mesak rezultadu husi saida mak bolu atensaun durante tinan ida resin nia laran. Maibé governu nafatin lakohi tau matan, governu nafatin lakohi haree nia problema nia abut loloos para atu rezolve. Entaun ita haree hanesan sistema saúde monu tan de'it. I ha'u ta'uk mak loron ruma ita-nia sistema saúde ita bele hatete inezistente, hanesan la iha liu. Agora ita haree ona mós, ita-nia populasaun barak atu bá ospitál mós ta'uk ona, tanba dehan bá ospitál ne'e bá hein mate de'it, entaun di'ak liu mate uma. Tanba konfiansa ba sistema saúde, konfiansa ba governu lakon tan de'it iha sistema saúde, ita ko'alia kona-ba saúde. Ida-ne'e hanesan preokupasaun boot ba populasaun ne'ebé taxa natalidade mós boot tebes, ita hatene ita-nia labarik barak, se ita la konsege fó saúde ba ita-nia labarik sira, ita signifika ita hanesan kondena ita-nia populasaun atu moris iha susar nia laran. Situasaun ne'e ita konsege grave ka lae? Grave tebes. La'ós foin mak grave, grave tinan ida resin nia laran, i grave tan de'it loroloron. Bainhira ita haree aumenta kazu ema mate, mate lo, klaru, ita hotu hatene katak mate, ita hotu nia dalan ba ne'ebá. Sin. Maibé iha mós, Maromak fó mós doutór sira, enfermeiru sira, para atu garante katak ita mate kuandu tuir tempu atu mate duni. La'ós para atu mate tanba de'it ita-nia governu mak lakohi garante rekursus atu ita-nia saúde bele di'ak. Imajen ida maka família vítima, pasiente dudu de'it husi fatin ba uma, fatin sin ba uma, tapi apa ya, ambulánsia. Ne'e inadmisível. Orsamentu ne'ebé boot tebes iha governu, ita nafatin sasán ne'ebé báziku, ne'ebé uluk komesa iha ona, agora la iha liu. Ida-ne'e loloos ita tenke kestiona, i halo investigasaun ba autoridade relevante. No mós kestiona mós be ezekutivu, sé mak responsavel, tanba ne'e responsabilidade rasik.